Please don't sleep, bazalwane. Please don't sleep. Let's read that word. Joshua chapter 14, verse 6 to 14. Then the children of Judah came to Joshua in Gilgal, and Caleb the son of Jephunneh the Kenizzite said to him, "You know the word which the Lord said to Moses the man of God concerning you and me in Kadesh Barnea. I was 40 years old when Moses the servant of the Lord sent me to Kadesh Barnea to spy out the land, and I brought back to him as it was in my heart. Nevertheless, my brethren who went up with me made the heart of the people melt. But I wholly followed the Lord my God. So Moses swore on that day, saying, 'Surely the land where your foot has trodden shall be your inheritance and your children's forever, because you have wholly followed the Lord my God. And now, behold, the Lord has kept me alive.' And he said, 'These 45 years, ever since the Lord spoke this word to Moses while Israel wandered in the wilderness, and now, here I am this day, 85 years old. As yet I am as strong this day as on the day that Moses sent me, just as my strength was then. So now is my strength for war, both for going out and for coming in. Now therefore, give me this mountain of which the Lord spoke in that day. For you heard in that day how the Anakim were there, and that the cities were great and fortified. It may be that the Lord will be with me, and I shall be able to drive them out of the land, out as the Lord said.' And Joshua blessed him, and gave Hebron to Caleb the son of Jephunneh as an inheritance. Hebron therefore became the inheritance of Caleb the son of Jephunneh, the Kenizzite, to this day, because he wholly followed the Lord God of Israel." Amen. Mark chapter 5, verse 35 to 42. While he was still speaking, they came from the house of the synagogue officials, saying, "Your daughter has died. Why do Sorry, try Mark 4. Mark chapter 4, verse 35 to 42. On that day, when evening came, he said to them, "Let us go over to the other side." Leaving the crowd, they took him along with them in the boat, just as he was, and other boats were with him. And there arose a fierce gale of wind, and the waves were breaking over the boat, so much that the boat was already filling up. Jesus himself was in the stern, asleep on a cushion. And they woke him, saying, "Teacher, do you not care that we are perishing?" And he got up and rebuked the wind and said to the sea, "Hush, be still." And the wind died down, and it became perfectly calm. And he said to them, "Why are you afraid? Do you still have no faith?" They became very much afraid and said to one another, "Who is this man that even the wind and the sea obey him?" Amen. Singahlala phasi, bazalwane. Le ngoma lesiqale ngayo lethi izithembiso zenkosi yami zinhle bani, phasi praise zigcina kuye zingawala. It tallies with the message that I am bringing to us. The title of the message lena yona mhlabazane ithi "Resurrect That Promise" or "Awaken That Promise". Vusa leso sethembiso. Hallelujah, bazalwane. This is a message that is to probably three different kinds of people, bazalwane. Ngiyathandaza ukuthi ningive. This is a message uNkulunkulu angithume kuthi inhlobo letithathu tebazalwane. This is a message to people, to brethren that have received a word, a prophetic word from the Lord. Maybe through scripture. uNkulunkulu wakhuluma ngetimpilo tabo, wabaniketa certain promises, or through men or women of God that ministered into their lives, are released good prophecies in their lives. Simile lapha zona as God's Glory Ministries, I want to make an example. Many of us sibambe ema prophecies lamahle lavela kuNkulunkulu. Ngiyakhumbula nje Pastor Motha, ngiyayithanda le prophecy yakhe egameni lika Jesu ukuthi tawu owner a farm in South Africa. NaPastor Mdluli unayo iprophecy lethi utawuhamba eMelika ngegameni likaJesu. These are prophecies lesiniketwe wona uNkulunkulu. And I know, bazalwane, for a fact that when God gave us those messages, those prophetic messages, njenganje bazalwane niphethe emavi lathinte laniketwe wona uNkulunkulu. Nathi nonwabamba bazalwane, you were very, very excited and you waited with great expectation for these words of prophecy to manifest in your life. Unfortunately for some of us, bazalwane, we have waited. Years have passed, months have passed, and the words that God has given us, bazalwane, have not come into expectation. Some of us, lithemba seliyaphela, sesiyaguga bazalwane, sinema prophecies that have not come to manifestation. Lithemba selishabalele kuthi lokhu lokukhulunywa uNkulunkulu etimpilweni tethu kuyawuke kwenteke. For some of us, bazalwane, that we are here, the enemy is already whispering into our ears. Njengaloku awhisperisha into Eve's ear le engadini yase-Eden. Wambuta wathi, "Did the Lord really say?" For some of you, areleasa emavi uNkulunkulu etimpilweni tenu. So uyakubuta ePastor Mdluli, uthi wamva kahle uNkulunkulu nakathi uyeMelika na? Bebabuta labanye kwathiwa mina I will preach to nations. Wamva kahle yini uNkulunkulu? The enemy is beginning to mock the word of prophecy into our life. Namhla ngilethe umlayezo lobuya kuSimakade because some of us are depressed. This is the word bazalwane lengilethela abantu njengaZachariah sebaguga nema prayer points. They have prayed bazalwane, some of us for more than 10 years sigitha ndzawonye. We have fasted, we have prayed. Lelivi lesilibambile, it is not coming into manifestation. Sesiyaguquka sesithi vele this word is not for me. Bengingubani mina? That a word like this ekhaya kithi akuzange sekwendeke bekungaphumelela njani kwekuthi mine ngithenge imoto lensha na? This is also a word for people that are going through the most in their lives. Bazalwane siyagowisha sibazalwane. Some of us, as I am speaking, sise wilderness bazalwane egameni lika Jesu. Some of us, as I am speaking, we are drowning in storms. Simve kahle uNkulunkulu asibita iPastor Mdluli athi water. But just like Peter, timpilo tethu bazalwane siyasensa lokuthi we are drowning in all kinds of wildernesses. Namhla uNkulunkulu ungethumile to such people because uyababona uNkulunkulu bekuthi they are just about to give up hope. Labanye basabethembi uNkulunkulu because of a word that he spoke and it's not coming to manifestation. Ungithumile ke uNkulunkulu wathi here is a solution for you. Stop crying, awaken the promise that he gave to you. Resurrect lesethembiso lasikhuluma empilweni yakho. Do not allow the prophecy, do not allow the promise that God gave you bazalwane wekuthi ilate uthi uNkulunkulu resurrect it. This is the word that will keep in the depression that you are in. In the book of Matthew 24, khuluma Jesu ngalenye ilanga ubita Peter, he's walking on water. Uthi Peter nayofuna kuhamba through emanti, uthi Jesu water. But because Peter looked around, the Bible says when he saw the waves, when he saw the reality ukuthi hamba through emanti, the Bible says he began to drown. And he cried out kuNkulunkulu kuJesu kwekuthi Lord help me. And the Bible says walula sandla Jesu wambuta ukuthi why did you doubt? This word lengilethile, the man of God Pastor Victor McDonald said ngalinye ilanga, the word that God releases to your life, it becomes a carpet for you to walk on. Namhla ngilethe a carpet to tell you that stop drowning. Here is the solution for you. Ngitawukutshela kwekuthi resurrect the promise that God released into your life. It does not matter how old it is. Lithi livi laNkulunkulu kwaze kwaphuma livi emlonyeni wakho. He's not a man that he should lie, nor a son of man that he should repent. What God says, it shall surely come to pass. Livi laNkulunkulu, though it tarries, it shall come to pass. Asengikutshele. I think it was last month, if I remember very well. Ngiye ngingathandi-ke ukuxoxa ubufakazi balabanye abantu. I was going through the most bazalwane. Ngase ngidiva lo ukuthi ngiphelelwa ngamandla ngiyadrowna ngeke ngishumayele bazalwane. But sometimes when God asajikisa inshumayelo athi yihle, kulula kutshela abantu ukuthi trust in God. But nasethi now wena utrust uNkulunkulu, it's very difficult. Now I was going through the most and I could tell, I could feel that ngiyadrowna. And as I was speaking to the Lord, ngithi, "Nkosi, ngenta njani? Nelikholo lami liyangilahlekela." God gave me a word lake ngalirelease through the man of God, which was a theme. Wathi kimi, "Meet the problem with the promise." I began, bazalwane, to fight the challenge that I was facing with the promises that are in the word of God. Lalelani bazalwane, kukhona tintfo uNkulunkulu latanipha tona for free, niyangiva kahle. I was talking about it last week. Unasked, akuphe uNkulunkulu. But there are things, Pastor Mkhuni, that you will never ever get until you stand as a child of God and put a claim to it. Noma asithanda kangaka uNkulunkulu, he cannot make his promises to come alive in our lives. That is why namhla ngawutshela abantu ukuthi what is the word of prophecy that was released into your life? Resurrect it, asibuyele emuva. Siyawuvusa letethembiso lathi khuluma uNkulunkulu. When the enemy whispers into your ear, ndawubekisa ngaPastor Mthuli, kuyakuthi utawufa. You stand on the prophecy that was released more than 7 years ago. Wathi uNkulunkulu, "You will go to America." And as long as you are alive, this prophecy must come into manifest. So uyema phambi kaNkulunkulu uthi wathi Nkosi ngakacela, you release the word. Mhla kabani bani. The problem with you is you don't write. Siyabhala thina. uNkulunkulu nga twenty past two ekuseni through your servant Pastor Victor McDonald, mhla ka 30 May wakhuluma wathi mina I will preach to nations. Seyini lokukhula lokungiphethe la? As long as ngakayi yawushumayela tive, wena kukhula uyadlala. If God spoke a word into your life, as long as you are still alive, that word must come to manifestation. But angeke that word come to manifestation until you resurrect it and you speak it into manifestation. Uma kwathiwa abantu abakho, they shall be great. Sibabona babheke eshwaleni bayonawuthayisa. Sithi uNkulunkulu, "I bless the fruit of your womb." Sinelithemba esimakathi. Noma banatha babhema tinsana. Sibamba la okushilo. Uthi into Nkosi egameni likaJesu, "You shall bless the fruit of my womb in the name of Jesus." Namhlanje ngiyokhuluma nebantu. Is there a prophecy in your life engathi ukuthi ayifuni kwenteka empilweni yakho? Are you going through something? So uthandaze kakhulu wafasta kwenteke uthi uNkulunkulu, standing on the promises of God. Standing on the promises of God. I'm standing, I'm standing. I'm standing on the promises of God. SiNkulunkulu namhlanje, just go back to resurrect those prophecies. Ngifuna ukukhuluma ngaKhaleb bazalwane la kuJoshua 14. If I can take you back to Numbers chapter 4, 13 and 14. Ngihle ngicheck phela ngimthishela sibalele bantu egameni likaJesu. Niwabita ngemagama ukuthi uvuka. Noma kubude ukuthi sifunzephi. Egameni likaJesu. Hallelujah. If I can take you back, asinawufuma kangaka phela sifumele luphi. Sifuna sikuvakale bazalwane. God wants you happy. Akathi ukuthi muphi nomfundisi oshinyo Pastor God. God wants you happy. God wants you free. God wants you joyful. Asivusele lethembiso egameni likaJesu. If you read the book of Numbers 13 and 14, the Bible says, is it Joshua or Moses mfundisi? He sends the 10 spies, Moses, the 10 spies. Bayaspy the land of Canaan. The Bible says bayahamba bayabuya, others bring a negative report. But the Bible says Joshua na Caleb baletha i-report leyahlukile. Labanye bathi hayi kuna the sons of Anakim lembili kunema-giants vele amafutha akhona but yena abantu batasifuna, but Joshua na Caleb bakhuluma lokwehlukile. But if the Lord is with us, labantu laba will swallow them. When God hears that, bazalwane, At that time, now Caleb is 40 years old. The Bible says uNkulunkulu uyamethembisa. Uthi wena you shall inherit the land of Canaan nebantu bakho. Lalela bazalwane. This thing did not happen the next day. If you fast forward to Joshua 45 years later, hayi 10 years. This prophecy never took place. For how long bazalwane? For 45 years. And the most painful thing yebazalwane ukuthi the man that spoke the word Moses wase uyafa. Just imagine. Yebazalwane I release the word into your life. Uthi uNkulunkulu wena you shall see the land of Canaan. Bese emva kwalokho mina sengiyafa. Labanye abantu batawujamba. Bathi uNkulunkulu lento ngeke isendele because your servant Moses that spoke these words into my life so ufile. Kunebantu labanjalo namuhla. Bajabhile because they cannot see Pastor Victor. Yebazalwane it's not about the vessel. Le vessel uNkulunkulu ayisebenzisile. Pastor Mdluli abantu bafundisi labakhuluma tintfo etimpilweni tethu babuyela bayawunatha. Babuyela bahlobonga. Babuyela bahlubuka. But the prophecy ayihambi nabo. Amen. The prophecy Amen. ayihambi nabantu bazalwane nale vessel. Amen. Noma ingandizi ekhaya elayishe. Yes. Noma ingayaphi thina sibambe yini bazalwane lelivi. Amen. Amen. Moses died. Amen. Caleb could have given up. Wathi shokuthi lelivi ngeke lisendele. Ngoba na Moses sofile. Namhla ngiyakutshela it is not about the vessel. Amen. It is about the word that God spoke into your life. Noma sitheke wasithakwa. Amen. I went to a church many years ago. Ngisengeva. Ngafika kuleso ngo interpreter nje. Bathi angi-interpret ngigilela tigatami nje ngibaqala. Leso lahliphika namhla laba yi nonsense. Nale ncabula yahliphika yabheka le. But ngalibamba leli view one of the greatest teachers of the world. Back in 2000 and bantwana. Back le 2008. That word was released into my life. It did not manifest until something like 6, 7 years later. Le vessel siyahliphika. But nelibandla selahliphika. But the word Amen. Amen. has come to manifestation. So bazalwane ngawuthi 45 years later angimathi bekentani Caleb during this season. But lengikwatiwe kusibeka bambele livi. Athi sithembiso zenkosi yami athi zigcina asafile Moses hawu zingawala nokubaziwa izinkanyezi angeke sithembiso Amen. athi ngiyamuva sho njalo. And the Bible says nasebanikwa lifa labantwana bakaIsrael uyasonzela Caleb usenzela Joshua uyamkhumbuta uthi Joshua uyakhumbula yini in the book of Numbers chapter 13 and 14 45 years ago sahamba saba nema-spies mine I gave a positive report wakhuluma uNkulunkulu kaMoses wathi mine I will inherit the land. Sesikhona phela naso lesethembiso sey njengaloko ungathenjiswa give me this mountain. Namhlanje ngakhuluma nina the simple thing that we have to do sifuna simkhumbule uNkulunkulu egameni likaJesu. Naku uNkosi wakusho kithi 20 years ago, 45 years ago wakhuluma wathi mina Khangezile Bhembe as long as I am alive wathi indaba no kwende Nkosi sikhathi sesifikile sesivuthiwe. And if Joshua akazange akhuluma Caleb akazange bekangeke ayithole lento le. Kunebazalwane banikete ama promises ema prophecies namhla ngakutshela ukuthi vuka ukhumbule uNkulunkulu. Washo wena Nkosi. Sisesisho singathi wangisukela. Bengakaceli mina uNkulunkulu. Ngasukelwa nguwe ngidihlalele phasi esitulweni sami. Lesi number 3 wakhuluma nga the man of God wathi Pastor Khanyizile I see you here. Sengiyakhumbuta yaNkulunkulu, sengiyakukhumbuta yesimakathe, lende live lakho njengalokhu wavele egameni likaJesu. And I am here to promise you egameni likaJesu kwekuthi leyo nto leyo it shall come. Awuyekele lokutefa, awuyekele lokukhala. The challenge is with many of you is niphethe niyakhala. Safa kuhlupheka Nkosi. Hawu safa Nkosi. Hawu labantu abami. Hawu hawu ye ngikhala bamba lesethembiso bese uyasinyakatisa bese uyasivusa uthi let it come to manifestation in my life. Amen. Mina ngeke ngife mina ngala emaveni. Angeke mina ngize ngithi bazalwane. Noma ngathiwa ema wishes angi-attack left, right and center. Noma ngajika tingulube ejardini lami. Noma ngajika ini kungethusa, I am standing on the promises of God. Wathi kimi, I shall go to nations to preach the word of the Lord. Le nto lena itawendeka. Ngifuna bazalwane kukhuluma ngaJesu at the storm and the storm at sea. The Bible says ngalenye ilanga Jesu uthi bafundi bakhe, "Let us cross over to the other side." And the Bible says whilst they were crossing over, lithi livi laNkulunkulu, a storm arose. Ngoba bazalwane, once God releases a word into your life, get ready. Storms will come. Afunani na? To destroy the word that the Lord has released upon your life. Ngeke uNkulunkulu bazalwane arelease livi lelihle empilweni yakho ajabule Sathana agidze madimoni afake amabhadla wakhe. The moment that God speaks a word into your life ngebantwana bakho ngako konke kwakho, the enemy will rise and fight. Naku-ke livi laNkulunkulu, basahamba boPetro lapha naJesu, lavuka storm. And the Bible says they tried everything they could as professional and skilled fishermen. But aqhubeke emanti angene emkhunjini. Angathi uma wangenelwa ngemanti endlini yini. Angene emanti ekhathi emkhunjini. But there is something that I like that the disciples did. Nasabona Pastor Mdluli kugcwala abantu emkhumbini. Isive laNkulunkulu, they went to wake the one that spoke the words. Bathe Jesu. Bamnikatisa the one that spoke the word. Awuboni yini ukuthi siya waselo lwakhuluma lesethembiso so uyavuka uthi, "Peace, be still." Namhla ngifuna ukutshela ukuthi awuvuse lesethembiso. Aseninika i-example letangihlekisa. Angacela ke ukuyisebenzisa le example kulomnikati wayo. But into abamfisha kakhulu kwasho Pastor Angolibele. Into kakhulu sengiyachitha. Ngalinye ilanga liyana ngathi is it 2 months ago liyana, you remember the time when it was raining heavily lana bazalwane, kwagcwala imifula. Ngiyakhuluma ilanga esontweni kwazama imoto yami ilithayi lana bazalwane. Lathi nalina singicomplaina ke ngale mvula, sengitshela Pastor Kate ukuthi, "Hey liyana, usikena ngiyathandaza ngala." Ngithi uthandaza uthini? Uthi ngisebenzisa Genesis ukuthi uNkulunkulu wasethembisa wathi never again will he destroy umhlabathi ngemvula. Ngahleka ngafa. Utangilalela ngemvula wena. Ah, angitshela ukuthi kahleka. Uthi Pastor Kate uyabasa. Wathi kumele mfundisi ngiphumele ngaphandle ngithandaza lemvula. Washo uNkulunkulu ngamuhleka ibazana ukuthi kude kwasamvula letawuma. Wathi kumele ngiyathandaza. Ngakusasa washa wathi, "Mfundisi, londisi sobone i-rainbow. Itawuma lemvula." Ngaqhubeka kahle ngibazalwane, yema lemvula. Yema ini bazalwane? Because someone decided to do what? To stand on the word of God. Wathi wasethembisa. Wathi never again will you destroy mankind nani bazalwane. Sekwentekani Nkosi? Thina lesahleka. Aqhubeka laziholotela ngala. But I believe, bazalwane, that le mantulu because someone decided to awaken the promise. Some of us, we are busy complaining. Some of us, we are busy mocking God. When bazalwane, the simple thing that we can do, it is to stand on the prophecies of God. Ngiyathibuta ukuthi kube abantwana bakaIsrael bamve kahle uNkulunkulu ukuthi, "I am taking you to the promised land." Bathi nabafika to the Red Sea, instead of crying, instead of moaning, bema bathi, "Nkosi, thina sifike today, you are taking us to the promised land." But the challenge with us is that today we magnify the problem and we forget the promises. Labahololayo ebazalwane. Libandla laNkulunkulu ligcwele titetembi la. Mocking God. Bengcono mina Nkosi ikhathi ngingakakhona. Lethi mfethu bengangivelele, bengamesweli mina egesi mina, bengamsweli mina epetrol mina, bengayisweli mina i-airtime. Nalelicingo mina nje uNkulunkulu khathi ngingakakhona. Uyekela kuma on his promises. Uthi into wena Nkosi, you shall supply all my needs according to your riches and glory. What in the thousand cattle on the hills they are yours, O God. What in silver neligolide ngelapho. Manje abanye benu kungabasave tinyembethe. I'm not against people crying on the altar yini lokhala. But uyathi na ungema esethembisweni saNkulunkulu. Na ungema nje esethembisweni saNkulunkulu. Mina bazalwane angisawesabi ema curses. Because listen to what God said. He said you cannot curse that which God has blessed. So noma wawarelease uma entsabeni ngaphansi kwemali uwakhipha zaphukuhle. They shall not work against me because ngime evini laNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu that which I the Lord has blessed cannot be cursed. Ngangisaba ishame ngendlela emangalisaba. Hayi ngayikhasa ishame. Ngayibhinda ishame. Ngenta konke until I stood in the promises of God. What instead of shame you shall have double honor. Amen. The promises of God uma ungawavusa it can save you a lot of complaining, a lot of murmuring, a lot of tears. Uthi Adahosa, I listened to him the other day. Uthi he discovered a word in the Bible. La athi Jesu khona in my name you shall do great wonders. Wathi ndawuvusa labafile. Uthi he took this word as young as he was. He went to his pastor. Wathi did the Lord speak these words? Wathi umfundisi wakhe yebo. Wathi wena can you raise the dead? Wathi umfundisi wakhe no. Wathi mina I can ngime esithembisweni lakhe. Uthi wehla wenyuka in his village looking for people that are dead. Knocking. No. Uthi bengazi ukuthi yahlanye hamba ngebhayisikili lakhe anqonqotha uthi at last bathi anqonqotha nomnye umuntu bathi yes there is someone dead. A child has just died. Uthi ngangena I prayed for the child standing on the promises of God. Uthi nothing happened. Uthi he prayed nothing happened. Wasuyakhumbula Elijah wanaba tuma lo mntwana. Uthi that is what he did and the child coughed and came back to life. Uthi he took his bicycle and traveled to another village. Khona indofile. Uthi and all those that he prayed for bavuka. Ngabe bangakhi bangakwenda lokho? Because we don't stand on the promises of God. A devil worshipper turned a pastor. Ngiyamlalela. Uthi they don't mind Christians praying. Uthi they pray and they pray. After praying they attack the prayer with doubt. Uthandaze, I kick you out in the name of Jesus. Bese uyakuthi athi wena kwedinyawo latabo. Ucathi ungamkhahlela leveta. Uthi the moment that you believe it, that prayer in the realm of the spirit is cancelled. Because many Christians are bayema la sithanda the moment uhlala phansi he whispers into your ear. You think wena uwedvana wena. Wena uwedvana ungavimba shembe wena. Uthi helele vele shembe. Uthi the moment because asini etithembisweni kaNkulunkulu family. Namhla I'm here to speak to people. Yebazane mayiyathandaza ukuthi we have been tortured and tormented by the devil. Amen. Namhla sesivuse ithembiso. Is anyone sick with cancer? Uthi uNkulunkulu I will take the diseases, every kind of infirmity away from you. Uthi the diseases of Egypt I will not put on you, but I will put them on your enemies. Amen. Uthi I sent my word and I healed your disease. And by your stripe, by my stripes, you were healed. Another man of God says, he claimed this promise. Yekuphila. The more he claimed it, the more the enemy attacked. But uthi he kept on going. He kept on prophesying. signed these words unto his life. Uthi he doesn't know what happened to asthma even today. If as children of God besingayekela khaya kuhlupha ngoba nilele bazalwane. Uma bongayekela khaya ukuvuse lesethembiso. Amen. Lele kushitwe uNkulunkulu yabazalwane, I was bothered by so many things. Bothered bekuthi umfana bangathola umsebenzi. And I would cry, but uNkulunkulu gave me a word. What I will change your story. Amen. I will change your story. I will change. Not long from now, I will change your story. Amen. Amen. And I believe this word. Amen. Angimathi uNkulunkulu in the next 5 years sihlale sikuphi nomfana. But I am holding on to the promise that God has. What do not worry. Lalani bazalwane, do not do what? Do not worry. What I will change your story. Amen. Just believe me. Amen. Kwanyana kubuhlungu. Very, very painful. But I am standing on the promises of God. Amen. I know. I know. I know. Amen. Ngeke sihlale sinje sobabili. Ngeke. Amen. Ngeke. I speak the words. I speak the words. Even when I'm driving the car that I'm driving. Uthi uNkulunkulu decree a thing. Amen. Declare it shall come to pass. Ngisho kusimasinyane Nkosi. Very soon. Amen. Kunemoto lento bengithilika kuyo. Uthi ngayithenga ngala ngathi. But then what uselisiliva neligolide lingelakho. And it shall come to pass in my life. Uthi wena utasipha indlu Nkosi. Amen. Lesingakadakhe. Yeah. Shito wena. I do not want to worry how the water will change into wine. Yeah. But then what ukuthi uthembisile Nkosi evini lakho. Yeah. Uma besingaba nebazwane labanjalo. Doesn't matter the years. Bo Abraham nemfati wakhe Sarah. The Bible says uNkulunkulu wabaniketa a prophecy, a word kaningi assuring them ukuthi Abraham, your own son from your own loins will be your heir. Yahamba iminyaka because many of us, we are threatened by age and by time. Waguga umuntu. Ngake ngambuza the man of God ukuthi if Abraham had awakened the promise instead of doubting, ngabe kwenzekani? Ngabe le prophecy yathatha leminyaka lengaka na? For some of us, the are negative because we do not pray them, we do not resurrect them. Kube Abraham bekasithandaza lesethembiso. He never prayed. That is why it was easy for Sarah to say, "Nice solution." You do not keep the promises of God alive in your life. Ngiyathi ukuthi this is hard. Kube ngishumayela kwekuthi tomorrow by this time. Ngabe kugcwele amen endlini. Amen. But uthi uNkulunkulu vusa lesethembiso lasikhuluma la kuwe. People are making mistakes today. Bangenile bo Ishmael nabo Hagar etimpilweni tabo. When again bazalwane, they did not awaken the promises that God spoke into their lives. My message is simple. My message is simple. Ukhulumeni uNkulunkulu kuwena. As I wind up, I said, one of the greatest tragedies ngani bazalwane, you do not read the word of God. You do not even know the promises that God has spoken into your life. And because of that, the devil is wrecking your life because of your ignorance. Anifunzi livi laNkulunkulu. The man of God was saying, in the beginning, God said, "Let there be." Yebazalwane, sengingasemaphethelweni. Ekuseni, before we go to work, we resurrect ema promises aNkulunkulu. Sikhulume i-divine protection. You stand on the word. You go before me as God the consuming fire. Amen. Kusho live lakho, Nkosi. You make crooked paths to be straight, rough roads to be smooth. Uthi wena, you are my light, you are my salvation. Therefore I will not fear. Amen. Amen. Many of us, we are attacked by fear. I was dancing with the praise team just some 2 hours ago. And as I was dancing, I think it was an arrow yangishaya fear. I went back to sit down. Ngathi babazwane ngichachatela. Ngiva ngathi ngiyesaba khona into wendeka. And as ngihleti lapha, I remember the word, so we're not given a spirit of fear. But Father, we are given a spirit of what? Courage and boldness. Amen. Therefore, I refuse to fear. I refuse to fear. Let me wind up with this, because I love listening to other men of God speaking. I'm listening to Michael Orobo the other day. He says, "Lokungemi etithembisweni taNkulunkulu." One night he was praying around 2 o'clock. Ekuseni. Uthi as he was praying, weva ngazuthi the whole village is silent. And kuvakala yena yedwa. Uthi fear hit him. Uthi it began to reduce the volume of his prayer. Uthi wasasenjalo weva ngathi mathayela agwabukile. Wathi kusenjalo weva ngathi wonke umuntu ulalele ye. Uthi was attacked by fear. And then he began to recall the promises of God. "Though I walk through the valley of the shadow of death, I shall not fear, because thou art with me." Sengigcinile. Utheni uNkulunkulu? Sesingavuka singicithe ngisho. I wish we could take this, but with all the seriousness. This could save us a lot of tears. This could save us a lot of groaning. This could save us a lot of torment and torture. I was saying to someone sometime back, ayikho into lebuhlungu njengekushiya umntwana wakho angasebenzi uhambe emsebenzini. Umshiye. Umbone naye ukuthi utortured, utormented. Uhambe every day ubuye. You buy the toiletry as a mother. Kukwenda ukhale. You cry. Kuthi Nkosi umntwana. Nkosi bantwana bami. Ayikho into ebuhlungu njengemdali to see your child destroyed by drugs. But sinelithemba. Doesn't matter how long it takes. Uyasiva uNkulunkulu. When we stand on the word, sithi Nkosi usethembisile Nkosi. Usethembisile. Wathi bantwana bethu they are blessed. Akusiko ke Nkosi kuba blessed lokho. Akusiko Nkosi. Akusiko. Sengima ngesethembiso sakho. I speak to my child laboshwe khona. Sithi Nkosi lona ubusisekile. Wathi she's blessed. Wathi she's your own special treasure, blessed above the nations of the world. Wena Nkosi, wena Nkosi, sengivala impela, sicela sengitele futhi siyithathele ngoba. Lokwaziwa izinkanyezi. 10.